Ji̱ ram kɛl ci ben nɔ ya mi liŋ jɔɔdä. Kɔn kui̱ jɛ mi ruac nɔ kɛ wä. Ci na wä la ruac kɛ wä buaŋ ni la ruac ni ciɛ. Ya mi liŋ ruacdä. Di min gɔr di kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi liŋ jɔɔdä cäŋ ram kɛl gɔr, okay, mi liŋ in jɔɔdä gɔr. Ɛnɔnɔ di kulɛ tuɔk ruacdan ɛnɔnɔ. Ya cäŋ ram kɛl gɔr ɔ i̱ liŋ jɔwdä. Ya nɛ nɛn tuɔk jɛ nɛn ca kulɛ ca jɔwdä liŋ. Ya. Bä ruac lat cɛn bi lɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ. Bi tëëk ram kɛl dee rɔ gɔr piny gɔm ɛnɔnɔ i̱ liŋ jɔwdä gɔr ki ca liŋ. Dee ruac lat di kulɛ bi lar yɛ. Di kulɛ tuɔk. Ya malɔ, malɔ, malɔ. Ya mi tëëk ram liŋ jɔwdä, mɛn ɛ gɔr bɛ liŋ jɔwdä. Okay, okay, cɛ gɔaa. Garɛ gaa tëë mi lar ni yɛ gaa. Kɛn i̱ diaal na rual kui̱diɛn kä community Nuɛri. Kɔn te kɔn rɛy riŋ ti di̱t lɔŋ ti tuɔɔk kä ciɛ manada. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn ca kulɛ lar tëëkɛ ni ti dee wä kɛ kuën. Kɛ ni ti tɛth lɔcdiɛn kɛ ni ti wä kɛ lia̱a̱. Kɛ ni diaal la wä kuën ti raar. Kɛ ni diaal mɛn diaal la but kɛ wiɛɛtɛ kɛ social media. Kɛn dhɔl tin cam yio̱kiɛn guami. Tëë thi̱n bä yɛ thiec kä. Yɛn mɛn diaal tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk ti la wiee cam kɛ yio̱k ɔ. Dhɔl i̱ tiɛnɛ thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Kɛ puɔ̱n la ɣöö thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Kɛ tɛmɛ cam kɛ yio̱kkun dhɔl i̱ tiɛnɛ thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Thiecni tëë ni bäkɛ thiec. Kä tëëkɛ mi bä lar kɔrɛ lo̱k raan wala nhɔk raan mi lon jɛ. Ala yɛn mɛn tin kɔn tin lar kɛ gör dhol tiɛn kä Africa. Thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Thilɛ wuni ti te kä Africa gua̱a̱th mi. Nhɔk yɛn ɔ bia bin wi̱i̱ni ciaŋ. Thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Politician ni kɔn ni tin ci raan gɔ̱a̱r, ci raan mature enough. Ci raan ŋuan ŋa̱c, nyuur raan gɔlɛ, ram kɛl ca tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ciek tɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. Kä mi ku yɛ lon jɛ. Mi ku yɛ lon kä gan man kɔ ka kä back home. Gan man kɔ ka Africa. Bi nɛ mar kɛ. Thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör. Ruac lɛr kä dee la̱th ni jɛ nhiam kä community. Ɛ bi na rual kä social media bi na rual. Pal kɛ ni ɣöö tiek Nuäär li̱w. Teni ruac lɛr kä jɛn la number one nɔ. Ɛ kɔp pɛl ɣöö parliament Nuäär mi di̱i̱t jakä social media kɔp kɛ gɛt. Nɔ. Thiec ni yɛ yɛn. Thilɛ ri̱cnikun ti lɛr yɛ gör kä Africa. Ti ri̱cnikun ti dee yɔt wä lot ɛ kɛ. Kɛ dee lar tiek kɔ. Kɛ dee lar tiek kɔ di dee. Ila yɛn ti kɔarkun kɛ cɛn. Yɛn mɛn tin kɔn tin jiäk a pa̱a̱r ni rɛy Nuääri. Kiɛ mɛn tin kɔn tin go̱r gaat tiɛni. Kɔn run tëëkɛ lam. Kɛ gaat manikun dap kɛ yɛ kɛɛl kɛ ciakä lo̱k. Ɛn ɛmɛni ca acknowledge ɛn ɛmɛ. Gaat manikun dap kɛ yɛ kɛ ciakä lo̱k. Ɛ ciɛn kɛl. Raar guamɛnɛ. Gaatkun ciakɛ yieen ɛ gua̱a̱th teni wäthkun. Plan ɛ nhiam te dee run. Kä wä bä kuɛn ɛ gat mi tɔt. Jɛn te dee run ɔnɔ ca yɛ luäŋ. Ɛ cäŋ cɔwdu ɛ lätdɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r raar gua̱a̱m ci nhɔk kɛ ŋi̱th jɛ. Tëëkɛ dhɔl ti cuäär ti ci rot ɛ rialikä. Ti kɛ lam kä cɔwdu, ti kɛ lam kä cɔwdu. Liŋä kɛ. Kɔ ji̱ ran mi ca ji̱ puɔth ɛ muɔɔr kɛn ɛ guur. Ji̱n ci mi jiɛp bi jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ki Kuoth cɛ ji̱ puɔth. Ci mi jiɛp bi jiäk cɛ ja̱ rom kɛ nyiŋ cɛn diaal ɛ ti. Pa̱a̱rä jɛ nɔnɔ, ka̱pä jɛ nɔ. Ram mi ca puɔth ɛ ciɛ mani nyaatdä wala gatdä. Ci ciɛn mi jiɛp ci bi jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia rum kɛ tha̱a̱ŋ diaal yɛn kɛ yɛn i̱ di ca lam. Rɛy pua̱a̱m dee ni kun diaal. Kɛ yɛn i̱ di ca lam ɛn gatdɛ dhɔl cɛn kɛ bɛl kɔ ni di wa jiäkni kɛ cɛ ci raar. Dɔ̱ŋ nɛ mɛn dɔ̱ŋ liɛm mɛn jɛ. Kä dämaar cä mɛt wä jiök ma bir bir ma bir. Ci mëë ca ku lar bi raan tem kɛ sini. Bi raan tem kɛ suni. Kä bi wä kä ji̱m. Dee dämaar dee jiök ma bir muɔc ɛ guäth an dɔk ɛ wa thuri kɛ dee kɛ thia̱ŋ kä Facebook dä. Dee rɛ muc ɛ Bible dee lat kä Facebook dä. Dee wä kä ji̱m. Kɛ company mi te lɛp kɔ go̱r ni go̱r ni dok dok thin te wä kä ji̱m. Yɛn ti kɔɔr run kɛ lam. Guɔ̱rkun li̱w, guɔ̱rkun li̱w kɛ ni kɛm ni kɛ bä. Kua jɛ ciɛɛr nɔmɔ gɔaa. Guɔ̱rkun gakä kɛmni li̱w kɛn kɛ buath. Manikun gakä kɛmni li̱w kɛn kɛ buath. Cɔwkun cia kɛ ba̱ny jiääk luɔc. Kä yɛn bäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wut mi ci da̱k. Ala mɛrɛ den nhiam mi ci lose. The next one go̱o̱rɛ ti kɛ ba ju yiɛn agɔaa. Go̱o̱rɛ wut dan in gɛɛr cɔw di bä wa̱a̱ ram mi thuɔ̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la yɛ game. Ji̱n ala wut, ala wut mi wi̱i̱ gɛr kɛ wut mi ŋäc ŋɔak. Mɛn rɛy yieen kɛ la ŋäc ɛ ciekdɛ wut ɛ cɛ ciekdɛ min ci nɛ da̱k. Wut ɛ da̱a̱n cɛ wä thi̱n ɛ wut mi ŋäc ŋɔak. Bä rɔɔdɛ bɛl rɛy yieen kɛ. Yɛn ku yɛn a lar wi̱i̱ yɛn kuɛn gua̱a̱m mi ni di kɔɔt in gɛr yɛn cɔɔkun bä. Cikɛ ni di cɔɔkun di lo̱ckiɛn jiääk. A jɛn guic yɛn tha̱a̱ŋdiɛn. Ci kɛn diɛɛr. Cäŋ ɛn mi ŋa̱c rɛy yieen kä nyam mi ci nɛ da̱k ca go̱r ran lɔc lɛ jɛn ɔ dee kɛ dɔl kɛn ɔ dee lɔcdɛ jiääk. Ala yɛn duŋdun ɛ ɛŋu? Lo̱k yɛn ɔ bia dɔŋ kɛ duɔ̱p dee gɔ̱rä tɛ tha̱a̱ny mi ci lar ɛn ɔ ram mi di̱i̱t mi cɛ tɔ̱c kɛ ram mi tɔt cɛ bi dɔŋ. Bi miskinɛ bɛ gɔaa. Ala yɛn guäthkun kɛ yɛn i̱ ca lam. Cian kɛ yɛ guɔ̱rkun dap kɛ yɛ kɛl kɛ cian kɛ yɛ mankun. Cian kɛ yɛ ɛ cɔɔkun. Ca yɛ ciɛn ɛ ŋa̱t guic yɛn ɛ di yɛn cɔw ti gɔw di yɛn kɛ wä jek. Kä Africa gua̱a̱mi. Kä lo̱k yɛn i̱ di̱t di̱t. Ɛ leer ɛn ɛmɛ ɛn ma naŋ yɛ kä Africa. Ɛ duɔ̱p leer kä pua̱ny car mi̱th, ɛ car mi̱th pua̱ny ɛ leer pua̱ny. Ɛ leer mi di̱i̱t ɛn ɛmɛ ma naŋ yɔ. Nyɔk yɛn kɛn yɛn i̱ di kɔn tin bi community bi yar ci ŋuɛn ci kɛn bi lät. Kä ŋuɛn ci kɛn bi lät i̱ kɔn wuni ci ŋuɛn ci kɛn bi lät. Rɛy lua̱ŋädiɛn. Ca luɔ̱cni tet piny baaŋ. Kɛ ɣöö ci na buul lät. Mi naŋ yɛ kä Africa ɛ leer ɛn ɛmɛ. Wi̱i̱ kuɛn ɛ gan mi tɔt kä yɛn ca yɛ ciɛn thilɛ mi thuɔ̱k bi raan ɛ jek. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca ji̱ puɔth ɛ muɔr kɛn ɛ guur. Ca ji̱ puɔth ɛ kuoth walɛ ŋu ca yɛn gua̱c ca ji̱ puɔth kɛn ci mi jiääk cɛ ji̱ a rom mɛcɛ la rom ni ji̱ kɛ ta luac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn kɛ yɛn i̱ ti ca lam ɛn bä bi jiöŋ yɛ yɛn community dɔ̱diɛn nɛy ti kɛ ni ti ca lam ɛ kɛn wä kɛ rɔ dee lɛp. A kɔnɛ mɛn ci dee ben, mɛn ci dee ben ji̱ dan kɔn Nuer community ci dee ben i̱ cɛy-tan. Muktäb cɛy-tan jɛn ca dee nööŋɔ. Kä wɛl ɔ diɛn gua̱a̱ ran thac. Ɛn a gua̱a̱ mi ti cuka ma mini mi cual kɛ nɔnɔ la wee la dee tiŋ mi lat kɛ ni dit kɛn ni dit tian ti ji̱ dee kɛ Illuminati. Ci dee ben i̱ cɛy-tan rɛydan. Kɔn Nuɛri. Ci dee ben i̱ cɛy-tan rɛydan. Bä bi jiöŋ i̱ yiëë nɛnɛ. Kɔn bä canɛ ni dee ci yɔ̱ŋ canɛ ka da̱a̱k. Ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ala ni ti la ruɔk ti kɔn kɛ ti dee ruɔ̱ŋ ni kɛ, dee ruɔ̱ŋ ni kɛ, dee ruɔ̱ŋ ni kɛ kɛ ni ti kɔn. Ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ca pek ram ruac kä ruac ni wec. Ni ti la ruac kä ruac ni wec ŋa̱c kɛ kɛ. Kä ram bä lam ŋa̱c kɛ jɛ. Kä ram ba ka mut wec ŋa̱c kɛ jɛ. Ca pek ran i̱ bi mi na nyieny ba wä Gaa-jiök, ba wä Gaa-jaak, ba wä Ji̱kɛny, ba wä Bentiu, ba wä Lɔw Nuäär, ba wä Pangak, i̱ bi na ril cu da̱a̱k koci ŋak lar. Tiekɛ ni di cä rit keny kɛ kä ruaacni wec mëëdan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ci na rɔ päl ɛnɔŋu. Da̱a̱kɛ kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti ti kɔriɛn kɛ lamni. Ti ci gualkiɛn ci kɛn kɛ däk. Dak raan guɔ̱ɔ̱r kɛ den dap kɛ kɛ kɛɛl wi̱i̱ tua̱cni dhol kä Uganda. Imagine. Mi wa ni tha̱a̱ŋkun, ni tha̱a̱ŋkun. Ciɛ muɔɔrku, ciɛ muɔɔrku gan ma li̱nku ka kä kiam li̱wni kɛn kɛ both kɛ gan nath wi̱i̱ naŋ ka di ka Awasa kä Uganda kä Kenya. Tuarä jɛn kɛ dɛn i̱ diit li̱ŋ ni nyam mi dɛɛr ji̱n dua̱ŋ. Cia puɔ̱c. Ji̱n jiök yɛ gak kɛ ni di ca lam. Ɛn ɣöö ŋɔc ran kä Africa wëë kuɛn kɛ ni di ca lam ti kɔriɛn kɛ lam. Ci kɛn gaatkiɛn yiɛn agɔaa, ci kɛn guɔ̱ɔ̱rkiɛn yiɛn agɔaa, ci cɔw ti ci ba̱ny jiääk luaac. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ wut mi gɔaa. Ji̱ raan mi gɛɛr kuën ɛ ca ji̱ cieŋ jiäk ɛ wut ɛ wi̱i̱ kä wut dɔ̱diɛn. Gɛɛr kɛ wut mi bi tëkdu bɛ wä ti̱i̱t ɛ gɔaa. Gɛɛr kɛ wut mi bi wut ëëdan bɛ wä liŋ. Kä gɛr kɛ wut mi ŋi̱c i̱ mɛn Kuoth bɛ ŋa̱c bä tëë kɛ ɣöö ram ca yak rɛy tëëkädɛ. Kuoth a ŋua̱ŋ a kɔriɛn. Yɛn i̱ di kɔn kɛ yɛn i̱ ti ci Kuoth ŋua̱ŋ kɔrun. Thilɛ mi thuɔ̱k bia jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a gua̱a̱. Yɛn Nuäär tɔ̱kiɛn palä, palä kɛ. Yɛn Nuäär te kɔ̱kiɛn palä kɛ. Kä te ci yɔ̱ŋ kɛn diaal ci wi̱diɛn cɛ yɔ̱ŋ. Bä rɛt tëë kɛɛl wä la nhɔkä. Mi cä kulɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ gua̱a̱r mi ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ɛ ruac ɛ duël ɛ tɛ. Gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n ɛnɛ ɛn mɛ cä math ɔ. Mɛ cä math ɛ la kɔaŋ ɔ. Mɛ cä ku math ɛ la tap ɔ. Mɛn kualɛ nhɔk ɛ Nuäär community. Mi tëëkɛ cɛr kä ti ci kɛn ku nyuɔl. Tëëkɛ duundɛ mi lo̱k kä ni gua̱a̱r mi ta̱a̱ thi̱n. Ba bi yɔr rɛy community kä bi wi̱c duundɛ amɔrɛ wek. Ni mɔ guiy yɛn ɛ tɛ. Mi cä ku ruac i̱ yɛn ji̱ keny ɛ ti yɛn ɛ nɛn. Ɛ? Bi ni bi wi̱c kɛɛl duundɛ wee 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 wee. Ŋäc yɛn mi cä la pi̱i̱dä wec gua̱a̱r. Ŋäc yɛn mi cä math. Tëkdä ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ɔ jɛ ran kɛ bi̱i̱ buɔy buɔy. Jɛ ran kɛ bi̱i̱ buɔy buɔy cɛ rɔr moc kɛ ta̱a̱ cɛ rɔr moc kɛ ŋu. Wec gua̱a̱r ci jɛn. Ti ram ɔ gua̱a̱r mi ti thi̱n ci ram ɔ yɔ̱ŋ gua̱a̱r mi ti thi̱n. Kɔn ca rɔ daan ŋi̱i̱c kɛ ɣöö di. Tëë kä ni la ruac kɛ ruacni wecɛ dee wecɛ dɛr ɛ dak mi wä raan riet i̱ yɔ̱ŋ ŋak mi wee lar yɛn ciɛ ŋak. Bi na rot yɛn näk ti ram ti kɔthin. Tin ram te ruac kä ɣöö nɛy ti bi na rot yɛn näk ɣöö rot kä bi na rot yɛn bi näk rot kä thok. Kä ram te ruac ala ɣöö tëë kä guic gaa yɛn gaa ci na la puɔc kɛ bar tëë gaa wä kɔn kɛ lia̱a̱. Kuoth bänä jɛ luäk kɔn kumɛ ja̱a̱n cɛ däk. But ki ɣöö ja̱a̱ŋ ni kɛn nyin kɛl kan gaa kur ma kui̱ dueth ca duac mac. Imagine mi danɛ ma kui̱ dueth ala nuɔ̱ɔ̱r riäŋ ma ca̱r ba ŋap. Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ näk mëë pay dony kɛ dony da̱a̱r mi di̱i̱t dan. Kiir Mayardit cɛ kɛ kum kɛ ɣöö ram mi ka yɛ raar kä Jubɛ nɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ la̱r Kiir Mayardit ɛmɛn wëë go̱o̱r raar. Bɛ näk ma kui̱ dueth kɛn jɛn. Ca thɔr biɛli kɛ dua̱ny mac Kiir Mayardit. Wëë Bor. Guiy i̱ kɔn mi lät kɔn ti jiäk cäŋ ni Kuoth bɛ kɔn luäk wec guɔ̱rä jɛn guiy yɛn ruac la dual tök. Kuoth nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuäri. Ko ja̱a̱ŋ mi ci kɛn lat walɛ. Ci kɛn kɔn dee däk. La wä dee kɛn ku däk ni kɔn. A tɛɛ ci Kuoth kum mi diɛn dan cɛ kuɔn ni jɛ. Ci duɔ gua̱a̱t tɔt. Guiy dee na lɛ bi rual ŋu ŋu ŋu. Garɛ ga mi dap kɔn na kɛ jɛ ga mi dap kɔn na kɛ dee lem jɛ muktab. Ilep jɛ muktab mi cɛ gɔaa. Cual yɛ pɔr jɛ organization manazama. Ni ti kɛ ni ti jɔɔcɛ ti ko thilɛ mi lɛt kɛnɛ. Tëëdɛ mi jɔk. Kɔn Nuäär ci kɔn la diɛɛr kɛ next generation. Cäŋ ni jɛn wut ɛ cual inath Bol Bɔrɔn ti kɔn ci ni ti dee guic ɛlɔ̱ŋ. Ni jɛn tëëkɛ kuɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kuɛ kɛ promote kɛ duɔ̱p puɔ̱thkä. Tëëkɛ ni ti dee pälikä, dee pälik mindan lät kɛn ɛm cäŋ lät kɛ duŋdiɛn jiäk ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca lar ni ji̱ raan wa ji̱ kuɛth ɛ dua̱r kä rɛɛw. Jɛn a kula wä lat kɛ thil ŋi̱c ŋuani kɛ thil gɔ̱rkä kɛ thil kä ki̱n cieŋ rɛɛk, kɛ thil kä ki̱n cieŋ kɛ dor tɔk kɛ kiɛni. Wa ti kɛ problem. Mi mat di thil gɔ̱rkä kä mat di thil cieŋ kä mi gɔaa. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ki̱n cieŋ kɛ, kɛn ɣöö ki̱n cieŋ rɛɛk ɛ gɔaa. Ala ɣöö ki̱n la ɣöö ji̱n la ɣöö thilɛ mi ŋi̱c i̱ raan ɛ mat di thil gɔ̱rkä. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ki̱n cieŋ rɛɛk ɛ gɔaa ki̱n jal kɛ dor tɔk kiɛn. Ɛ wä tim mi di̱i̱t mi tëë kɛ diw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ raan ca i̱ kuɛn kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä rɛɛk bä ni. Wa ji̱n thiec rɔɔdu kä ruaadu. Ɛn ŋu la kuɛth kɛ dua̱r kä cu rɔ guic ala dua̱r. Kä ji̱ raan mi ci ben kɛ plan mi luɔt ni ji̱n mi ci ben kɛ plan rɛy dueeri ti thi̱n. Nɛ mɛn ɛn ba lɛl ɛnɛ ba gak. Bi wä ben ŋa mi rɔ̱diɛn ba gak. Bi wä ben ŋa mi rɔ̱diɛn ba gak. Gat mandan la bek ti ŋuan alɔŋ ti la lukɛ Nuer community. Ti la lukɛ, ti la lukɛ. La bek ti ŋuan alɔŋ ti la lukɛ. Jɛn ŋuc raan mi ci wä ɣɔn ɛn ɛmɛ kä ca lo̱k pälɛ. Tëkdu riɛl i̱ kɛ nyɔk ku tëkdu ku i̱ di̱t, tëkdu ku i̱ di̱t. Tin kɔn ti la jak gak kɛ kɛ pälkɛ. Wi̱c muɔ̱n ɛ thɛr ram la perfect. Dha dueeri. But dueer cikɛ ŋuan kä jɛ. A duŋ la puɔ̱ny ran a becɛ, puɔ̱ny ran duŋ la becɛ. Kä gar a gar dɛr u luekä. Ni ci mɔ a gar, ci mɔ a gar wec kä ruadɛ. Ni di ŋuan alɔŋ, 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 alɔŋ. Ji̱ raan mi la bi̱i̱ kɛ cap ciɛŋ ɛn tɛ. Mi cɛ ben kɛ duɔ̱r ca gak. Cɛ nyɔk ben rɔɔdɛ dee na warning kɛ yɛ rɛy yieen kä mi ca nyɔk ga̱a̱k nyɔk. David cäŋ ni ɛn cä ruac ca päl social media ko yɛn Nuɛrɛ yɛn ruɔk kɛ personally. Bä ruacdä bak. Ɛn mɛn pual ruac kɛ jɛ. Tëëkɛ news in dee lat puɔ̱ny, tëë ŋum dee lɛl, but dhɔran kɔn Nuɛri wa ti diaal ŋa̱c kɛ kɛ. Cäŋ lat in wä ba yɛ mak iyɔ, a wa ŋa̱c kɛ jɛ ba na mak. Cäŋ lat in wä yɛn a ca rɔɔdan gɛr, a wa ŋa̱c kɛ jɛ bi na rɔɔdiɛn gɛr. A puc Nuɛri kɛn diaal, kɛn i̱ di Kuoth ɛ cak la pɛl. Kɛn i̱ Kuoth ɛ cak kɛn diaal la ŋi̱ny ŋuandiɛn ti kɛn. Mɛn thɛɛr kɔn, thilɛ kɔn luth cɛ waŋ ran cɛ ila bora. La muktab dan ci dee bɛn, muktab mi ci dee daŋ ni ciɛ. Bä bi jiɔŋ ni yɛ yɛn, ni ti kɛ ni di kɔar kɛn kɛ lamni. Kɛ ni di kɔar kɛn kɛ lamni. Kɛn mɛn ti jiɛn jɛ ka pa̱a̱r ni ti but kɛ wiete. Kɛ ni di kɔar kɛn kɛ lamni kafri. Kɛ ni di kɔar kɛn kɛ lamni. Dhorkiɛn gan manikiɛn kɛ manikiɛn ci kɛn kɛ lo̱k. Cɔwkiɛn ci kɛn kɛ lo̱k. Gaatkiɛn ci kɛn kɛ lo̱k. Ɛ cäŋ kua̱r ran wɛr kɛn ɛ cäŋ dɛr muc ɛ cɔw mi gɔaa. Ci ran bi luäŋ kɛ jek. Kä yɛn mi jɔɔc ɛ ruaar ran ciɛ nyuŋ, ciɛ nyuŋ kuan ɛ jak guicɛ. Mi ram mi dee do̱r ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ, dee do̱r ɛ thuk kɛ kui̱dɛ. Kä ram mɛ dee na kuɔ kä tik dee wee di ram dee na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cäŋ ciɛ lar i̱ ga jiök ga jak no. Gambɛl dan te kɔn thi̱n. Ni kä ta̱a̱ yɛ pin nɛy duel gɔ̱r kä mi ci wee riet i̱ ka jak i̱ ga jiök la puɔ̱c i̱ lɔ. Rɛy Gambɛl ciaŋ Gambɛl dan. Thilɛ ɣöö, thilɛ ɣöö didi. Thilɛ ɣöö ba wä ga jiök ga jak mɛn kun a cieŋ guay na kuɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛn mi dɔ̱ŋ mi cɛ ja̱ni nyaadun ga jiök mi thil yaŋ. Kä cɛ ja̱ni nyaadun ga jak mi thil yaŋ. Cɛn mi jɛn tëk raan te Gambɛl. Kä ɣöö bi na rɔ̱diɛn dak. Thiet jɛn ɛ. Garɛ ga ri̱ni kä ti kɔn tin te kä Gambɛl ga. Mi guic yɛn kɔ cuŋ ni wi̱cda dɔɔr jiɛn ni kä Gambɛl dan. Ca thɔl kä go̱o̱r yɛn. Lo̱k kɛn kueth wut la li̱w kɛ go̱o̱r kuan. Wut la li̱w kɛ kui̱ gɔal. Ji̱n mi ji̱n wut ɛ guaar kɔ pɛl. Yɛn män ti kɔn ti rap ti mi ci kut jiɛm ci kut iruic. Yɛn a lar wuni. Tin di̱t kuɔn kɛn kɛ guaar tiani. I̱ jɛn kuɛn kɛ gaat kɛ dhɔl tiani kɛ jɛ. Nyam mi tɔt dap jɛ gaat. Ala yɛn wutun jɛn kua̱r lar kɛ jɛ gaat ni ti. Kɛ ni ti kɔr yɛn kɛ lɔm. Kɛ ji̱ cänɛ ti ci ruɔl rɔ̱diɛn. Yɛn a lar ti ko i̱ mi kuɛn yɛ dhɔl tiani. Ruac ca dee gäk rɔɔdɛ jɛ. Ɛn cɛ na go̱o̱rɛ bä jɛny mi nini wäl mi nini cɛ na go̱o̱rɛ bä kɛ naŋ. But kuayɛ jɛ. Yɛn a lar wä min kuɛn kɛ yɛ kɛ min kuɛn kɛ yɛ kɛ dhol tiani wä kuɛn kɛ guar ni didi. Kä nyam mi tɔt tiɛ kɛ bi nhɔk kɛ ba kuɛn ram mi dit kɛ jɛ. Kɛ nyam mi tɔt ba dap gaat. A ram mi dit. Ala rini kɛ kɛn diaal a nyam mi tɔt dan. Rini kɛ kɛn diaal a nyam mi tɔt dan. Ba dap kɛ kɛ kɛɛl. Mi dap jɛ kɛ 20, mi kuɛn kɛ 2025 ba dap kɛ, ala rini kɛ ti kɔn dap kɛ 2025. Kɛ kɔn run jɛ diɔk kɛ diaal, ba cɛ rini ci kɛn bi lɛn. Mën diɛn nyam mi tɔt mi kuɛn ram mi dit, ba guɔr kɛ ba kɛ rɔm. Ba man ni ci cuc kɛ romde, ba te mi tɔt mi jɛ kɛ. Bi ciɛ man te ci cuc kɛ romde, ba te kɛ mi jɛ kɛn. Cɛ jiɛk ɛn ɣöö nyam mi tɔt ba kuɛn ram mi di̱t. Ko jɛn ba dap kɛɛl kɛ generation dɛ. Kä bi ciɛ man tëë ci cuc kɛ romdɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r jek kɔɔrɛ. Yɛn dhɔl diaal tin kuɛl yɛn kɛ tin kuc yɛn rot liŋ kɛ kuɔp ben kä nɛy tin gɔw kä kɛ tin ci rot yɛn jɛ dhɔl gɔw. Tëëkɛ dhɔl mi ci ciɛ man naŋ kä Uganda. Dɔ̱ŋ bi dhol ku jiök tëë ko ber a ko i̱ ko ci ku kuɛn ber ko ta̱k kɛ yio̱w gan muɔr kɛ muɔr kɛ guur kɛ ŋu ɛ kɛ jakä kɛ yio̱w ca manikiɛn kɛ gua̱nikiɛn ca bi jakä yio̱w. Kɛ ca ciɛ manikiɛn bi rɔm. Yɛn mɛn tin kɔn tin cia rɔ ku jek dhɔl gɔaa kua̱ ben. Mi ci na rɔ tin ku liŋ ci ku cɛ wut tin kɛ mal. Ɛŋa kä yɛ, ɛŋa ciekɛ diɛn ci ciɛ mani dhol ci kɛ rɔm. Wala dhɔl tin gɔt kɔn, tin gɔt tin cia run ku liŋ kɛ pal rual lun mɛ. Wala ŋuan a dar kiɛn ti loŋ ni wä bi kɛn ciɛ mani kiɛ rɔm. Thiecɛ mɛ ka daŋ ti ram bi loc ti. Dhɔl kɔn tin ku yɛr run liŋ kɛ ku yɛr naŋ kɛ Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia kɛ Awasa kɛ ŋu kɛ Adi. Kɛ ni di di lɔcni ti loŋ ni wä mo ciɛ mani kiɛn kɛ yio̱w. Ruacɛ mɛ ram dan carɛ kä yɛ ram mɛ. Lök in ɔ di kueth an ta̱ kueth di̱t kɛn yɛn ram kɛn mi ca kueth ɛ ta̱ kä yɛ ruacɛ kɛ kueth ɛ gua̱a̱ ruacɛ kɛ kueth ɛ gua̱a̱. Ram kɛl dɛr ga̱c ɛn cäŋ mɔ na kueth kä social media. Ni ti kɔn tin cä kueth kɛn diaal kɛn diaal lo̱k kɛn kueth. Ɛ ram dan ca rɛt ni mɛ ca lar yet ɛ gua̱a̱ kɛ mi ŋa̱c ɛ ram dan tuɔk kä yɛ. Ram mi tɔt, nyam mi tɔt. Nyam mi tɔt gɔaa ni ba kuɛn ram mi di̱i̱t cɛ jiɛk. Kɔn Nuääri cuc kɔn. Kɔn Nuääri cuc kɔn. Yɛn Nuääri diaal tin ci ben ro̱l kɛ wa̱i̱ni yɛn diaal ɛ cuɔ̱c no̱o̱ŋ na ro̱l kɛ wa̱i̱ni mɔ. Ɛ cuɔ̱c no̱o̱ŋ na thilɛ Nuäär mi riɛŋ riɛŋ dee ku lar ni mɛ riɛŋ thilɛ Nuäär. Nuäär ti kɔn ti riɛŋ cam kɛn rim nap. Nuäär diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ Nuäär dee lar ta̱a̱ kɛ kuak. Mɛni kɔn Nuäär diaal dee yiey ran la kuac kɛ ɣöö di̱t i̱. Ɛ cäŋ cuc i̱ di ŋa̱c Nuäär diaal ɛ ci kɛ riɛŋ kɛn diaal. Ɛmɛ dee yiey na la kuac kɛ jɛ. Yɛn a lar jɛ pet nɛnɛ thiek kɛ ɣöö mɛn wi̱c yɛn kuɛn kä Africa i̱ ɣöö i̱ thiek kɛ guaar ti tiɛni. I̱ thiek guaar ti tiɛni kuɛn kɛ ni di di. Ram mi di̱i̱t bɛ nyam mi tɔt bɛ dap gaat. Bɛ go̱o̱r nyam mɔni bɛ kɛ rɔm. Bɛ ciɛ mani nyam mɔni tëë ci cuc kɛ rum de bɛ kɛ rɔm. Bi nyal bä yiɔ gaat mani cikɛ gua̱r. Bi kɛn ciɛ mani bi kɛn lɔ luɔk ni mɔ luɔk kɛn community. But yɛn kuay lir yɛn tuŋ kɔn yɛn criminal tin ci rot yɛn kuur ruɔl. Mani kɛ yɛn ni de jiɛn yɛ yɛn dial yɛ ruɔl cɔk kun kɛn. Cia run kuur ruɔl bia ku kuɛn gaat tiɛn gua̱ mi. Iti ko kun ni dit kɛ ŋa̱t ni. But wuni yɛn mi ci rot jek dol mi liŋ yɛ rot duna. Ni mi lɛl yɛ private mi ci rot jek dun mi liŋ yɛ rot dun kɔm thok dun. Gak thok dun. Mi ci rot jek mi di lɔc mi lo̱k ciɛ man guɔ mi. Cua la bia community rot yɛn ɛmɛ ti imɛ naŋ yɛ kä Africa i̱ ɣöö i̱ ci ni dit ci wä kuɛn ŋa̱t. Yɛn thil ri̱n kun lɛr yɛ gör ci yɛ la puɔ̱cɔ yɛn man wä dit. Ni ɣöö riɛr dan la kua lar kɛ i̱ man i̱ yɛn man kɔ i̱ ci ni nhɔk ni man kɔ kuɛn. Nhɔk yɛn a bo̱r yet ɛmɛ. Cɛ kua wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram dan a lɛr gör pɛr pɛr wun. Kä mi kɛ yɛn dua̱r kɛl kɛ yɛn dua̱r kɛl. Kɛ lɛ sɛy tɛ miɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ dee jal kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛl. Kä miɛn nɛŋ nath dee jal kɛ nɛŋ nath kɛl. Kä miɛn ran la kuɔth dee jal kɛ cu la kuɔth kɛl. Ciɛ kuɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin wi̱c yɛn kɛ go̱r gua̱a̱m mi ci wä pɛr pɛl dun kɛ pɛr ŋäc ŋuan dun kɛ. Ciɛ dun la lueek ɔ. Ni Kuoth cɛ kɔn pälikä mi jɛn pek pɛl dan ala mi jɛn pek pɛl dan cɛ Kuoth cɛ kɔn pälikä. Ɣöö na kuɛn kä Africa kɔ kuɛn in di̱t kɛ ŋa̱t kɛ gaat tiɛn ŋa̱t lɛr yɛ. Dhɔl tiɛn dɔ biakä yɛn dɔ̱ŋ gat yɛn dɔ̱ŋ ta̱k ni kɛ mun. Nyam tɔt ba kuɛn ram mi di̱i̱t ba dap gat thilɛ mi yɛrɛ. Ciɛ man te i̱ cuc kɛ romdɛ. Ciɛ man te i̱ cuc kɛ romdɛ ba kä moc cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱n di̱t. Cukɛ dari. Bɛ ciɛ man i̱ nyal bɛ kärɔm. But cu yɛn te teni ti kɔarkun kɛ cɛn kɛ yɛn di cɛn ɛ. Ji̱n ci da̱k yɛn ɛ cɔwdu dɔ̱ŋ tuk ni cɔwdu duɔ̱ɔ̱r ca i̱ ciɛn ɛ cɔwdu. Gan muɔ̱ɔ̱r ku kakä kɛm juɔc kɛn kɛ 24/7 ci kɛ lo̱k kɛ kui̱ cuëër. Mi buk kuɛn gua̱a̱m mi ca ji̱ ciɛn. Ji̱n ci mi gua̱a̱ bi jek rɛy community kä. Yiëë ku ki̱n guɛcɛ ku yɛn ka jäŋ ni ki̱n. Jek ran ŋuk ran ki̱th kɛ pay ki̱n mi ken bi ŋuɔk cäŋ ki̱n mi ken bi ŋuɔk muɔɔr kɛn guur. Muɔɔr ci bi ja̱k ki̱th bä wä kä bɛŋ ni ti ki̱th ca ka̱mä. Jiɛn ci cɛn diaal den ku kuɛn kä Africa ku ran ba ran lor kä airport ɛ community mi thilɛ muɔɔr kɛ. Yɛn in kɔn kua luɔr kɛ ci yɛn la puɔc biar ku yɛ kɛ kamra kä thilɛ muɔr mi thi̱n thilɛ dɔ̱ŋ muɔr mi thi̱n wa yi luɔr ɛ cuɛr kɛn cuɛr jɔ ruɔl thɔŋ mi. Yɛn kɛ yɛn ni tin yɛn Nuɛr community bä jiɔ te den kɛ ni ti ca lam ti kɔr yɛn kɛ lam ni dhori kiɛn. Ca gaat kɛ lo̱k ka̱pɛ ca gaat. Ca cɔɔt ɛ ba̱ny piny. Gan ma la gan man ti dap kɛ kɛ la wee ciek kɛl kɛ jic kɛl cɛ kɛ lo̱k ca man cɛ lo̱k ca gua̱l yɛn cɛ kɛ lo̱k. Jɛn wek kä Africa wek kuɛn ram mi dee mi gua jiɛk. Ji̱ ran mi ca ji̱ puɔth thilɛ mi jiɛŋ rom mi cäŋ jiɛc duɔ̱ɔ̱r kä di cuɔp ɛ ca dee lar jiɛk. Ji̱ ran mi ca ji̱ puɔth thilɛ mi jiɛŋ mi jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Ɛ cäŋ gua̱c cuɔth na thi̱n kɛ thɛr miɛm deri cuɔp di puɔth di riɛny. Kɛ puɔth ëë ca ji̱ bless kɛ jɛ. La ram ca lam la jek ram ca lam. Ram ca puɔth la jek ram ca puɔth kɛ ji̱ tëk kɛ bi jiɛk ram ca puɔth ca ji̱ ka̱m ki of life. Ji̱n mi ca ji̱ puɔth ca ji̱ ka̱m ki tëëkä. Kä ɣöö ci lɔcdɛ bi jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔmɛ. Ci lɔcdɛ bi jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔmɛ. But mi ca ji̱ lam bi ji̱ ŋi̱c tin kɔn ni ti kɔn tin ti kɔr kiɛn kɛ cɛn bɔni ci ji̱ bi tëkdun cu pa̱a̱r. Cäŋ ni kɔn mɛ jɛ ni kä Libya ni yiër mi ci ɣɔn yɛn ran li yiër run bi na ciɛ kɛ mɛth. Bi ran jiök i̱ ɛ ma gat mar ci kɔn bi nyɔk jal nyɔk ɛŋu ɛ ma ci puɔ̱ny kɔn rot a liŋ. A yɛn Nuɛr ga yɛn ŋa tha̱a̱ŋ nath puɔth yɛn kɛ bikɛ ruac kä social media. La gua̱a̱th mɛn ca go̱r dee na la ruac. Yɛn mi tëë riet mi ca lar gua̱ndɛ ɛn cian a go̱r bä jiɛth riet kɛ Baibol. Ɛ mi dɔ̱ŋ ti pɛr kɛ mi ruacni na tɛ ruacni na cieŋ mi tëëkɛ mi ca lar a ran ci bul ji̱ ci bul ɔ riet ɛ nyɔk. Bä bi jiöŋni yɛn ɛ jɛ Nuɛr community kä ɣöödi di. Kɛ ni di ca lam ɛ kɛn yier community ɔ. Kɛ ni di cɔw kiɛn lo̱k kɛ gaat, kɛ ni di cɔw kiɛn lo̱k kɛ gaatkiɛn kɛ ciɛ manikiɛn wä kɛn kuɛn ci kɛn thilɛ puɔth ya̱thin. Mi a jek kɛn. Jek ran yuti guɛcɛ kä kɛ jek ran ki̱th jek yi dhol nath mi ki̱th mi ki̱n mi jek muɔɔk. Jek kɛ juɔk ci naŋ kä Uganda kä Kenya ram kɛl ram kɛl gurɛ mi dap kɛ kɛl kɛ ciɛ kɛl kɛn mi nɛn Kenya kɛn mi nɛn Uganda kɛn mi nɛn Adu kɛn mi nɛn rɛk. Ɛ yɛn ka pur dee wi̱c naŋ yɛn kɛ rɛŋ di yɛn ɛ guic ɛn ɣöö di yɛn mi gua jek rɛy tekä. Ni gat muɔrɔ dan a dap kɛ yɛ kɛl. Mi päli la muɔrɔ dan a dap kɛ yɛ kɛl päli wi̱i̱ läni gat nath kä. Guic di mi gua jek di ri jek wi̱i̱ muɔ̱n. Mi ci cɛ tɛn kä yɛ. Yɛn kä yɛn ci ran kɛ wäär kɛ wäär kɛ wäär. Cɛ piny cɛ kua wäär dɛr kɛ thaa bäŋuan bunyɛ dan thaa bäŋuan bunyɛ arɔnɔ. Kɛ wäär kɛ wäär gua̱c ci niɛn cɛ ku tiɛp gua̱l niɛn tiɛp. Ci raar bin pɛr kɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ ca̱r kɛ kui̱ tekädɛ. Kɛ wäär dɛr kɛ wäär dɛr min rɔ pur bi rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ wäär gua̱l niɛn tiɛp lɔŋ gua̱l niɛn dɛ tiɛp. Kɛ piny bä guɛlɛ but gua̱l zaman niɛn dɛ tiɛp min rɔ jiɛc baŋ. Bi rɔɔdɛ thiec yɛn ɛn ŋa. Yɛn kɛ yɛn in ca lam. Kɛ ɣöö gan manikun kɔn a dap kɛ yɛ kä kɛɛl cia kɛ lo̱k. Manikun cia kɛ lo̱k. Cɔwkun cia kɛ ba̱ny piny. Di yɛn mi gua jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n car yɛn bi yɛn kɔn rual ilep jɛ muktäb. Cɛ kua wä kɛ yi cɛn ci riɔr yɛn rual. Yɛn Nuɛr community da̱a̱k kɛ jɛ. Da̱a̱k kɛ jɛ te ti kɛ ji̱ benɛ. Wuni ciɛ mani kɔn kɛ lia̱a̱ kumɛ jɛn bi nyieny kä ruadɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuɛri puc mɛnɛ kɔn a lar Kuoth ɛ thi̱n, Kuoth ɛ thi̱n ala thuɔ̱k bɛ ko̱r Nuɛri bɛ tɛɛr ala jɛn. Ɛ cäŋ ci macdɛ yɔ̱t Kuoth bɛ ko̱r ɛ tɛɛr ala jɛn. Kumɛ jɛn ci ku thuŋ da̱k ma kui̱ lueth jɛn ca yuan macɛ. Nhial dee nyaŋ ja ci kac mi raar. Kumɛ jɛ da̱k, kumɛ ji̱ nuɔ̱k cɛ da̱k bi Kuoth ɛ tɛɛr ala thuɔ̱k, Kuoth ɛ lɛ kɔn ɛ wiɛk kɛ ki̱i̱t ni ciaŋ Kuoth ɛ lɔ̱ŋ ni. Cɛ thuɔ̱k ɛ tuŋ ɛmɔnɛ bi gua̱th ɛ ben. Nuɛri ca ŋa̱c cikɛ cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth ca wi̱i̱diɛn ca liŋ. Cäŋ mɔ tëë ji̱ ben ɛ tek guɛcɛ jiec. Imagine. Tëë ni ni ŋa̱ŋ ni ko̱r thäri kä ɣöö dikɛ rɔ den jek cɔw. Kɛ ni di li̱w ni kɛn. Kɛ ni di wi̱i̱ ni kɛn ni tëë ko̱r. I̱ nakä ni wɛr kɛn cäŋ dɛr kɛ ni di ŋa̱ŋ ni ɣöö i̱ rɔɔd go̱o̱r cɔw, i̱ rɔɔd go̱o̱r cɔw. Yɛn ciɛn a puc. Ni den kɛn diaal kɛ diaal mi gui yɛn kɛ wi̱i̱ kɛn diaal kɛ ca lam kɛn diaal. Kɛ ji̱ ca lam kɔrkiɛn tëëkɛ cɛn tëëkɛ kɛth. Kɛ ti kɔrkiɛn kɛ cɛn dak kɛn guɔ̱ɔ̱rkiɛn guɔ̱ɔ̱rkiɛn. Dak kɛn guɔ̱ɔ̱rkiɛn kɛ manikiɛn naŋ kɛn Uganda kiɛ panan ti kɔn. Panan ti kɔn one day thɛn bi kɛn lɛt kɛ ro̱diɛn. Ji̱ kɔc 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 ni ciaŋ wi̱i̱ lät ri̱t wi̱i̱ thɔr biɛl bi liŋ nɔ dhol mi tɔt ri̱t wi̱i̱ thɔr biɛl dhol mi tɔt cia puc. Wee cɛ la kueth ŋa di yi kueth lɔŋ. Kä mi te ram mi ŋa̱cɛ mi go̱r kueth mi te ram mi kueth kueth yɛ duŋ te ram bi ya kueth. Diɛn a yɔt kä piny diɛn a la riet kueth di̱t kɛn yɛn diɛn ka jiɔ gɔr kä piny. Dee ya kueth. Kä dee ja lät i̱ ɣöö la muɔr dan dap kɛ yɛ kiɛn cu lo̱k. Dee ya kuth kɛ jɛ la muɔr dan dap kɛ yɛ kiɛn cu lo̱k. Cu lo̱k kä ɣöö di buur rɔm ni ganap. Kä mi ki̱th kä mi ku dhiec muc i̱ kä gan muɔr jɛn juɔc kɛ ni jɛ. Cuc kɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ bi Nuɛɛri bikɛ tik. Di yɛn ɛ guic bia mi gɔaa bia jek wi̱i̱ muɔ̱n. Ni ti kɛ ni ti ca lam ji̱ raan mi ca ji̱ puɔth ɛ muɔr kɛn ɛ guur. Puɔth jiäk yɛ kä ɣöö ci muɔr ci lɛt kä mi gɔaa mi cɛ tɔk dɔl kɛ jɛ. Ci gan muɔr ni dap kɛ yɛ kɛɛl tɛɛ lɔcdiɛn kɛ ji̱. Ba ji̱ kulɛ kuany cieŋ ɛ gan ciɛ muɔr ku kɛ nhiam. Thilɛ mi gɔaa mi bia jiäk wi̱i̱ rɛy community kä thilɛ mi gɔaa bia jiäk wi̱i̱ muɔ̱n. Kɛ yɛn i̱ record kun kɛ lam ni yɛn diaal. Ŋak yɛn ko̱r thɛɛr gua̱a̱mɛn kä gua̱a̱k mi ŋak kɛ ni bi tëë Nuäär ti bi tik. Ŋu ci yɛ la puɔ̱cä. Tëë ni ti ŋak ni ko̱r thɛɛr kɛ ni ti ŋak ni tëë ni ti li̱w ni kɛn yɛn ci yɛ la puɔ̱c. Do̱ŋ ta̱a̱ kɛ wal yɛn diaal di thuk yɛn diaal ci a di te jiɛn Nuäärä. Dee raan luny wäl gua̱a̱r mi tithin. Kɛ wäl la kacɛ kɛ jiäk lɔc yɛn i̱ ti kɔn lɛt jiäk yɛn diaal lɔc jiäk yɛn diaal. Wuni yɛn. Yɛn Nuäärä tin kɔ̱kiɛn ba yɛ da̱a̱k ga̱a̱c jiök ga̱a̱c jaak ɛmɛ tɔl yɛn te wä Gambɛl. Tëëkɛ car miɛth di yɛ bɛ da̱a̱k ti dee rok ni kɛ raan mi ciek raan mi diɛn dhɔm ca rok ni ji̱. Ni mɛn ti wa kuɛn ka Africa ci ɣɔn nan cɔw kɛl. Kɛ ni dee ruɔ̱ŋ ni kɛ diɛl kä diɛl. Bä bi jiöŋ ni yɛn ɛ yɛn gaat Ki̱i̱r ba bi da̱a̱ŋ ni yɛ ɛ car miɛth ti kɔrkiɛn kɛ cɛn. Dhɔl kɔn tin kɛ ni ri lät lo̱k. Ci kɛn diɛɛr bikɛ dap kɛ gaat. Lɛ kɛn kua̱r la run a kä Africa ɛ i̱ ko i̱ wun di̱t tëë kɛ kun kɛn gaat tiɛɛni. Nyam mi tɔt ba kuɛn wun mi di̱i̱t guayɛ. Nyam mi tɔt ba guɔ̱ɔ̱r kɛ ba kɛ rɔm. Nyam mi tɔt man kɛn gua̱n tëë ci cuc kɛ romdɛ ba kɛ muc mi cam kɛnɛ ba kɛ muc kɛ kuän. Nyam mi tɔt guɔ̱ɔ̱r kɛ te ka kä Kenya ka kä Uganda ka kä Adith ka rɛŋ ni. Ku guayɛ bɛ wun mi di̱i̱t bɛ dap gaat ɛ culture mɛn Kuoth ca la̱r ni wal di kɛ tuk cɛ bä gua kɔn Nuääri mi ci raan la di̱tɛ ciek ruɔ̱mɛ. Bi kuɛn cieŋ mi tɔt ko mi ci run mi cikɛ di̱t bi kuɛn cieŋ mi tɔt ko ci bi lɛ mal li̱w. Kä bi lɔcdɛ cu tɛɛth ko ciek run ɛmɛnɛ. Cia rɔ̱dun dɔn kɛ yi̱th ni ti kɔn kɛ wuɔr run ti kɔn mi kɛ yɛn i̱ luth rɔ̱diɛn cia dɔ̱ŋ kɛn bi kulɛ kuɛn cieŋ mi tɔt. Ko ciek run mi tɔt bɛ yic bɛ ci kulɛ yi̱k kä bi kulɛ nyɔk yi̱k ɛ nyɔk. Bɛ kulɛ tëë gua̱a̱th mi ci bi mal li̱w kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Nyam mi tɔt gua̱a̱th ba kuɛn ɛ wun mi di̱i̱t ko ciɛ man tëë ci rɔm mi gaat kädɛ. Ba kä muc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam kɛn ko yɛn Nuäär yɛn diaal kɛ yɛn can yɛn diaal thil ram riɛŋ riɛŋ a ji̱i̱dun. Kä yɛn in kɔn den kä Africa lɔcdun a kɔc. Mi gui yɛn tin a ro̱l kɛ wa̱i̱ni thara̱ny tin yɛn ka nɛn tin a kä Dubai tin a kä America tin a kä Australia tin a ni tin a kä Canada thara̱ny ni kɔn ka cikɛ nyiŋ kɔn dɔɔni ram ti raar gɔmɛ. Cäŋ a ji̱ jɛn ɛn ɛmɛ mu yɛn ɛn ɛn te rɔ thur jɔ thara̱y kɛn a lɔcdi ci jiɛk yɛn a ta̱a̱ ro̱l kɛ wa̱i̱ni ci wä nyier ci thara̱y a gua̱a̱r dɔŋ. Thiecä. Garɛ mɛni dhɔriɛn ja̱a̱nikä dhɔrä ni thɔŋ ni mɛ gui yɛn kɛn i̱ diaal tin te la rɔ thurani. Ta̱a̱ kä London ta̱a̱ nikä cikɛ dhor gua̱n dhɔnikiɛn kɛ ka̱a̱c ni kɛn diaal. A lɔcdi ni ji̱n lɔcdi cä jiäk. Ci tëë ram te ro̱l kɛ wa̱i̱ni, tëë ram te ro̱l kɛ wa̱i̱ni lɔcdi cä jiäk cikɛ nyiŋ gua̱n dhɔnikiɛn. Cikɛ nyiŋ gua̱n dhɔnikiɛn. Cikɛ nyiŋ gua̱n dhɔnikiɛn. Nuääri te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛn diaal kɛ can kɛn diaal. Mi gui yɛn ɛ nöŋ na ro̱l kɛ wa̱i̱ni mëë cuac. Ro̱l kɛ wa̱i̱ni mi ci lät thilɛ mi jiäk i̱. Kä dhɔran da̱n cäŋ ci lät i̱ yom i̱ thaam puɔ̱r jɛ ben ɛ kɔr pɛn da̱ŋ bärɔw di i̱ wä puur. A ro̱l Kuɔth. Kɔn Nuääri cäŋ ti rɛ cieŋ lɔcdɔ a cia la jiäk. I̱ tëëk ram te raar bi rɔɔdu pen tëk go̱r rɔɔdu mɛn ti gɔw bia tök dɔl bia muɔ̱ŋ bia nyiŋ kɛ lɔ paŋ wɛl kɛ liet kɛ ŋun bia kɛ leŋ lɔcdun bɛ tɛth bia thokdun bia muɔc kɛ kuaŋ kɛ bo̱r bia tëk ŋu jiöŋni Kuoth bia tëk. Jiöŋni Kuoth run kɛ lɛr kɛ cu diɛɛr kɛ cu cɛɛr ji̱n kɛ ŋu kɛ ŋu. Mi gui yɛn ɛ ti kɛn raar kɛn diaal diaal kɛn diaal bi raar thur jɔth tharac kɛ liŋ ni ŋu bi lɔc tha̱a̱ŋ nath mi bikɛ wä jiɛk lɔcda ci jiɛk, my friend. Tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛl lɛŋni tëk kä ruaadɛ. Bi raar pen tëk baaŋ tëk ɛ ŋa̱t ni. Ji̱n jiöŋni Kuoth bäth Kuoth gua̱a̱r di̱i̱n a ta̱a̱ tëëkä. Tin diaal in göörä bäkɛ jek. Ɛn bä bi jiöŋ i̱ yɛ yɛn a yɛn lɔcdun a kɔc. Da̱a̱k kɛ community kɛnɛ ci cɛn kɛ ni kɛ criminal project wala organization wala management ti ci rot yɛ ruɔl. Bi kɛn a ba kul bi lɛ no yɛn ga jak ga jiök palɛ jɛn mɔ thilɛ mi rom yɛ ga jak ga jiök. Thilɛ mi rom yɛ. Thilɛ mi rom yɛn ɛmɛ. Yɛn da̱a̱k kɛ jɛ nɛy ti kɛ nɛy ti ca ciɛn ti kɔrkiɛn kɛ cɛn lo̱k raan ciɛ man dap kɛ kɛɛl. Ruac ɛmɛ ca loc ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Jɛn ɛmɔ puɔ̱ny ti ba raar kɛ kä ɣöö lɛ kɛn a lar wä kɛn kuɛn kä Africa kä ɛ kɛ wun di̱t kuɛn kɛn kɛ gaat tiɛni ɛ puɔ̱ny ɛ ba raar kɛ cɛ kɛ bä bi nyuɔ̱n i̱ yɔ̱ɔ̱nɛ. Kɛn kɛ nɛy ti ca ciɛn ciɛ mankiɛn ca ciɛn gaatkiɛn ca ciɛn cɔwkiɛn. Kɛ lɛl kɛ lɔ jäŋ ji̱ cɛn bä. Ɛn di bä ruacdɛ ba cu gɛk ni ci ruacdɛ tɛth. Mi ruac mi jiɛk jiɛk ɛ ji̱ wala cɛ jiɛk ɛ ji̱. Kuoth ɛ da̱rɛ kämɛ kɛ ba bi lat yɛ ba bi lat yɛ. But ɛn mɛ la yɛn a cɔl ti kɛ ni la ruac social media wi̱diɛn dɔ̱ŋ ci jiɛk no. Thil wi̱n ɛn ti ji̱ jiɛk. Thil wi̱n ram mi jiɛk dɔ̱ŋ cia nɛn ɛn a bath ɛn rap kɔn bä bath. Thil wi̱i̱ ram mi jiɛk ba do̱r mi ca i̱ cak thi̱n. Baibol jak thi̱n ŋɔɔk cak kɛ Baibol wä tɛk guɔ. Wa do̱r mi ca i̱ cak thi̱n wa cu guɛlɛ kɛ ban la jiöni kɛ ni mi lät kɔn ɛ duer kɛn cu. Jan ŋuam ni ruac Kuɔth cɛ lɔr ruac Kuɔth kur lar lɛni ki bi duɔr jek kɛ bi lek kɔn pɛn. Ja thi̱n guɔ. Ruac ɛ lat ɛmɛ jiäk kɛ ji̱ wala jɛ jiäk kɛ ji̱. Ɛ Kuoth la rɔɔni. Bia tekɛ mal yɛn diɛl. Cua wi̱dun pɛɛri kɛ ŋa̱t ran läni thiek kɛ dan ti thi̱n kɛ jɛ. Di lar ni lɔc tɛth. Bia tekɛ mal yɛn diɛl Kuoth kɛl yɛ. La car mi̱eth ɔr ŋa̱t ni organization ni kiɛn manä kɛ min kiɛn tɔnɛ. Ci kɛn kɔn bä däk nɛbä cɛ bä tuɔɔk.